فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب ذنوبي مثل أجداد الرمال فهب لي توبة يا ذا الجلال. Usog kami! Sultan itong Sunoy State Park of the Republic of the Philippines! Bawat na! Bawat na! Usog! Yung parinta niya, o naglalawang sila ka-disturb, which is now, the activity is very significant in regards to an armed election. Hindi kami mabayang pag-eleksyonan! Ayo. Steady. Isan sa kamuan manibak na kako. Traffic kasi lamang traffic kasi. Steady. Pansin. Pena. Sudah. May biyak pili ang mga ito. Allahu Akbar! Yung mga yan to, ini pagpradyan mga nagsusultan ng yan to hangan si Pilipino, wailong sa kapatid na mo, kapatid sila mga si Pilipino. Kami pamangi, kami kami si peaceful, pakisarahan, ono-ono kapatid si Pilipinas, iban si kapatid si Sultan ng Magsulong. كلام الله عين تلحظك لا إله إلا الله Pati ikaw tay manghud, pati ikaw Kilupahan mo yung janji mo kaniya Pati ikaw tay manghud, pati
Pagkakaw pasumping halaman, hiningkat niya pagkaibuhan singkatan. Way mo kaya ingatan ang dawak to indahon lahulog palupa ikaw tay mangkuro bati ikaw kilupahan mo injanji mo kanya bati ikaw tay mangkuro bati ikaw kilupahan mo in maksud mo adunya. Patura kunuin kahalan sinhula siyo bahain subay susunod. Way mo kaya ingatan ang dawak to kita biyada hambog dahon. Bati ikaw tay manghud, bati ikaw kilupahan mo injanji mo kaniya. Bati ikaw tay manghud, bati ikaw kilupahan mo in maksud mo adunya. Bati ikaw tay manghud, bati ikaw kilupahan mo injanji mo kaniya. Bati ikaw tay manghud, bati ikaw kilupahan mo maksud mo adunya. Ubusog pagtawagon, haatay hidit lupaku. Ubusog di malawa, gihil ka to, piusa ka. Ubusog anak Islam, mahulit karapatan. Bangsin mo sudlarakun, katam sumulang magpaayon. Maas bata agtagan, hakasusahan. Tumatas pasig hagot, hakasigpitan.